Yuav tau tsev na thiab ces tej zaum. Niam peb nyob. Tsis nyob lawm, koj los ces koj yeej. Nyab yeej yog muaj tsis, nyab wb los txhob tsis pom li. Puj Vab, ces kuv twb kom neb mus tom teb neb txhob los neb sim los na. Nyab, twb yog wb mus pw tau peb hmo no es txhuv noj tas lawm, wb thiaj los xwb. Tub, es nkauj mus tau sim noj tag, ces mus dab hauv dab los noj loj li loj mus nyob noj nkaus. Es wb noj tas es wb los, tag kis wb mam rov qab mus dua. Ub, nej mas tsis xav paub tej li, tab yog xav noj. Ab, cas nyab lawv nws ces dub nciab li yus tsis yog tib neeg ne. Xyov yus tus tub wb yuav nyob los wb tsis nyob los xyov wb yuav mus nrhiav chaw nyob ne. Hu kuv tus me tub los seb wb yuav ua li cas. Me tub, los no niam nrog koj tham. Niam, koj muaj dab tsi nrog kuv tham? Ab, me tub, wb los nrog niam dab laug lawv nyob los zoo li lawv tsis tshua nyiam wb thiab lawv cem cem wb, ntshe wb yuav mus nrhiav chaw nyob. Niam, wb yog puas nyob qhov twg twb tsis muaj leej twg ne, tsam no twb yog tshuav dab laug lawv thiaj los nrog lawv nyob twb tsis paub mus nyob qhov twg ne. Me tub, zaum no ces wb tsis paub mus nyob qhov twg, wb mam mus nrhiav tsev seb puas muaj luag tej me khaub tsev seem los yog puas muaj leej twg yuav wb mam li mus zov lawv tej liaj tej teb, wb mam li mus nyob tom teb xwb. Ua li niam, li ntawd. Kav liam niam, txhob txhawj os, ib ob hnub wb nrog dab laug lawv nyob ib ob hnub tso, ua cas los kuv twb loj lawm, koj txhob txhawj. Kuv muaj kuv lawm ces txhob txhawj niam, kuv twb loj lawm thiab, nyob nrog dab laug lawv nyob ib ob hnub seb kuv puas nrhiav tsev qhov twg muaj tsev rau kuv nyob, koj txhob txhawj na niam, kuv twb loj lawm. No dej tag koj mus ev dej, nqa lub taub no koj mus ev dej. Koj yuav chim kuv luaj na. Hais yog, koj txiv, kuv ntxub Paj Vab nkawd dhau li os. Hais yog tsis muaj chaw nyob, tsis mus nrhiav chaw nyob, pheej los nrog kuv nyob. Tsis paub nrog nej nyob li os. Niam, koj mus dab tsi na? Kuv es kuv mus xyuas teb tom teb tod los. Tij laug, koj twb los los? Los. Koj mus xyuas teb niam? Koj xyuas teb qhov twg na? Kuv mus xyuas thaj teb pem toj pem es rho thaj tub neb mus rho mus. Es koj mus xyuas puas fab niam? Thaj pem tsis tshua fab li thaj neb mus rho ntawd. Thiab pob kws zoo dua, thaj pem yog kwj ha niam. Tij laug, es kuv tsis tau qhia rau koj, nyab cem cem wb ob niam tub es tej zaum ntshe wb ob niam tub tsis nrog niam nej nyob los. Tij laug, koj los koj yeej hais li koj, koj yeej hlub kuv kawg, tab sis mas nyab twb tsis nyiam wb ob niam tub li ces tej zaum wb yuav mus nrhiav chaw nyob, tej zaum wb yuav mus nyob wb. Niam, es tej zaum kuv tus tub wb yuav mus nrhiav chaw nyob, wb tsis nrog nej nyob los, wb nyob los nyab cem cem nyab ntxub ntxub ces tej zaum wb tsis nrog nej nyob, wb yuav mus nrhiav tsev nyob. Ntxhais, kav liam os, nyab cem los ces txawm pab dab laug wb, peb sib ntev nyob, neb txawm mus tsev neb nyob los neb txawm txom nyem me tub txom me me tsis tau txoj kev noj ces nyob es dab laug coj me tub mus xyaum ua luam kom txoj kev noj tso neb yuav nyob li cas nyob thiab neb yuav tsis nyob. Niam, kuv yeej xav nrog dab laug me nyob kawg nkaus li, tab sis nyab twb tsis yuam wb niam tub, nyab twb tsis hlub wb ces. Es tej zaum kuv tus tub wb yuav mus nrhiav chaw nyob, wb yuav mus nyob. Txhob quaj, peb lam sib dai nyob ib ob xyoos kom me tub txoj kev noj kev haus tso neb mam. Nyab txawm cem li ntawd los txhob quaj. Leej twg tias khoom thiab peb los teb tham ces tias koj dab laug coj me tub mus xyaum ua luam es kom muaj nyiaj mam li muab los mus nyob neb los. Txhob quaj na, peb lam sib dai nyob muaj. Tub, koj twb los? Tub, koj nqa dej los. Los tas. Cas koj quaj niam? Tub, twb yog kuv tias wb mus nyob wb mus tham kuv niam tais ntawd kuv twb tu siab li kuv quaj xwb. Txhob quaj niam, kuv twb loj loj lawm kuv mas koj ib qho los los. Txhob quaj me ntxhais, txhob quaj me tub, nej txhob quaj, tseem tshuav niam tais tseem nyob mog. Es tej vaj tse no yog niam tais li xwb, yog tias niam dab laug tsis pub neb nyob los neb txhob mus, sawv daws nyob nawb mog. Txhob quaj mog. Los nyob es dab laug mam coj koj mus ua luam, koj muaj nyiaj mam mus yuav tsev rau niam neb nyob nawb. Txhob quaj na, me ntxhais, txhob quaj. Nyab txawm cem tau li los txhob tu siab, yus txoj hmoo tsis zoo tau kev txom nyem txhob tu siab, txhob quaj. Ho yog ces niam quaj cuag li na, ib niam tub no mas ntuj. Poj niam tsis yuav phem no li. Yuav tej koj tej muam no tsis tau na, ces koj mus ua twg mus? Kuv yeej yuav mus xwb, yog koj yuav koj tej muam no ces coj koj tej muam nrog koj ua neej, kuv tsis nrog koj ua neej li os. Mus twg mus, mas yuav poj niam yuav tau kuv mam yuav dua. Mus ua twg mus? Mus xwb, kuv tsis nrog neb nyob li na. Poj niam tej koj tej muam tsawg leej, yuav tau tsawg leej. Koj tsis mus hais nyab tsam nyab mus dab laug. Kav liam, nws tsis mus nws mas. Koj mus qhov twg na? Kuv tsis nrog koj nyob los, yog koj yuav koj tus muam nrog koj nyob ces kuv yuav mus. Kuv tsis mus, mus sau koj coj thaum ub los ces koj sau koj cov, sau kuv cov. Kuv tsis sau koj cov li, kuv sau kuv cov xwb. Koj mus koj mus koj, ces kuv tus me nyuam nrog kuv nyob na, koj mus koj na. Yog Ntxawm loj ces Ntxawm nrog koj nyob, ho tub me ces kuv coj tub mus. Tub, tub nrog kuv nyob, tub mus. Ua li mas kuv mam coj Ntxawm mus, tub nrog koj nyob koj yeej mam hlub na, koj hlub tsis tau ces kuv tuaj coj mus thiab. Hlub mas. Tsis mus, tsis mus. Ntxawm, los pab. Ntxawm, es nyab. Me tub, koj nrog koj txiv nyob. Nyab, niam pab peb lub niam mas tuaj saib koj. Mus tsis mus. Nyab, txhob ua li mas, sawv daws nyob. Niam, tsis nyob. Niam pab txawm los sawv daws nyob, tej me nyuam hlub hlub tej me nyuam no mej tuaj dua rau ib qho na. Kav liam, kuv tus tub ces koj yeej mam hlub mus na. Tsis nyob, kuv twb hlub hlub kuv tus me ntxhais thiab mog. Tsis nyob. Me tub los tsis muaj niam mus, es nyob na. Kav liam, tsis nyob. Es phauj Vab nkawd los ua nej lub neej puas tsuaj tag li no na. Nkawd los los nkawd twb. Nyab, neb yuav muab tsi na? Wb yuav rov qab mus niam tais lawv nyob, wb tsis nrog nej nyob lawm. Es nrog niam peb nyob. Tsis nyob lawm. Koj los ces koj yeej mam los hlub niam lawm na. Nyab, tsis mus, tsis mus, kuv tus me tub mam li tawm, txhob mus. Me ntxawm, txhob mus mas. Me ntxawm, mus ob peb hnub rov qab los saib pog na. Mus rov qab los txiv, yog koj mus no ces neb mam los nab. Koj tsav yog los lub tsheb no. tig na. Me ntxhais peb tsuag. Txawm hais tsis tsis mus, me ntxhais koj tsis pais xwb, tos nws nyob nws pais. Txhob mus, koj mus, mus tsis los kuv ib leeg kuv tsis tau luag, txhob mus. Koj tseem tshuav dab tsi yuav hais na, yuav hais ces hais tsuag tsuag wb yuav mus, cas lig lig wb lawm. Ntxawm, ib tsam los niam dab laug neb pais ces kuv muab qhov khoom plig rau koj. Pais me ntxhais tsuag, lig lig os. Ua tsaug koj ntawd, koj mam pais na, txawm tias koj pais nyob qhov twg ces twb tsis pom tau koj. Me tub, koj mus dab tsi los na? Koj mus dab tsi los na? Niam, kuv mus xa Nkauj Ntxawm thiab niam dab laug nkawd los xwb os. Kav liam, niam dab laug twb ntxub ntxub es koj txhob mus. Niam dab laug twb coj Nkauj Ntxawm lawm ces kav liam ua hlob ib siab, rov qab los, dab laug neb rau rau siab mus ua luam seb ob peb hnub peb puas laib mus nyob nram nroog. Li ntawd niam. Ntawd dab laug, es kuv pais saib nyuj pem teb thiab os, nag hmo koj los tau tshuav dej nws li cas lawm tias tshuav dej cas kuv xav dej rau nyuj haus thiab. Koj los kuv los yeej tsis tshuav dej lawm, koj mus nqa tau dej rau nyuj haus. Ntawd mas dab laug, kuv pais saib nyuj, kuv xav dej nyuj haus. Mus tsuag los me tub. Me tub, ib hnub txhob los tsaus ntuj na. Mus tsuag los ntxov. Niam, es kuv mus ua hmo noj. Ua mas, ua hmo noj seb li tag kis muaj hauj lwm peb yuav ua. Me tub, nyab me ntxawm nkawd lawm peb tsawg tsawg tsis paub nyob ces seb koj mus nrhiav seb hais tias muaj tej tus hluas nkauj ho zoo yuav no los yuav ib tug los nrog peb nyob es thiaj paub ua noj ua haus. Niam, kav liam, kuv tsis thuav, cia nyob ib ntus seb zoo cas kuv mam li yuav. Ntawd mas ua zoo xaiv thiab. Xaiv ib tug zoo li kam phab pab lawm ces tau tsis nyob. Li ntawd ua zoo xaiv. Tej nkauj tej muam tsis muaj chaw nyob ces mus no ces xaiv cov siab ho dav zog thiab siab ntev zog thiab luag teb chaws tias yuav zoo yus mas yuav thiaj zoo. Li ntawd, seb tag kis muaj lag luam qhov twg no ces coj me tub neb mus ua na. Seb puas tau me ntsis nyiaj peb nqis mus rau nram nroog tso mas ho mus nrhiav nyab nram nroog los tau mas. Tag kis seb wb mam li ho mus ua, seb puas tau me ntsis nyiaj thiab ho mus nrhiav nram nroog thiab nyob nram nroog. Niam, nej nyob ib mus ua luam los? Nyob es dab laug pais ua luam los? Me tub, mus es dab laug mus li cas mus li ntawd. Neb txhob mus ua tej niag luam txhaum cai os, mus ua tej luam xam khaj xwb. Nej nyob es nej mam saib me tub na. Wb mam zov na. Tais, es kuv niam tsis nyob thiab, kuv niam pais hauj lwm lawm ib pliag kuv niam los koj hais kuv niam tias dab laug pais ua luam. Kuv mam hais koj niam. Ntawd. Mus neb mus tsuag los. Niam, koj nyob ib mus ua luam koj nyob zov kuv tus me tub. Mus kuv mam zov mas, txhob txhawj, kuv los twb nyob kuv mam zov. Niam, es tub thiab dab laug nkawd muab si na? Nkawd tas dab laug tias nyob los nyob xwb tsis tau pib teb ces kom tub ua dab laug luag es nkawd mus ua me ntsis nyob nram nroog los. Nkawd mus seb puas muaj tsev nram nroog no ces peb yuav tshais mus nyob. Los, li ntawd mas li ntawd, niam, li ntawd ces xyov tshuav kuv ib leeg xwb, Kuv tsis paub mus ua tsi li thiab, yuav ua li cas kuv puas mus nthua pob kws na? Tsis mus, tsis mus, yog pob kws fab fab ne. Yog tias nkawd los muaj li nkawd hais nkawd nrhiav tau tsev no ces peb twb yuav mus ces twb yuav muab muag, muab muag rau tus twg ces tus twg mam nthua xwb. Li ntawd mas, li ntawd me tub tsaug zog los? Tsaug zog lawm, kav liam wb tus me tub nkawd mus. Ntawd mas, ntawd es kuv mus saib saib puas muaj taws tej kuv mus txiav taws thiab kuv mus kwv dej. Los ces txog na. Neb mus puas muaj lag luam li cas? Ib mus tau, ib mus tau me ntsis, ib mus yuav ib qho av nram nroog, ib yuav ib tsev nram nroog, tej zaum peb muab cov, peb mus nyob nram nroog tsev no cia no peb mus saib nyob yus muaj neeg yuav peb mam rov los mus vaj mus tsev. Ua li mas, ua tej liaj tej teb ces peb mus yog tias ua tau tsev nyob no ces neb mam rov los. Mus tej qub tsev los muaj tej nyuag qub liaj qub teb tej ntawd los tau. Nyab khiav lawm ces ntshai tsam nyab rov qab los ua phem rau peb thiab. Peb mus kom deb phua kom txhob sib pom sib ntsib li lawm. Niam, es li ntawd kuv tus me tub puas nrog neb mus na? Mus mas, neb wb mus lawm neb tsis muaj chaw nyob, yog tias koj dab laug yuav tau av ces peb mus ua tsev peb mus nyob. Ntau los tau kuv mam hais tias yog dab laug mus nrhiav nyab no ces nrhiav tias kom pub rau neb ib niam tub thiab. Peb twb yuav lab av na ces ib yuav coj neb nyob, yog ib yuav coj neb mus rau ib nyob. Li ntawd mas. Qhov twg coj neb mus. Li ntawd es tag kis peb mam li npaj mam mus. Npaj tso tag kis peb mus. Li ntawd mas. Ntawd ces peb pais. Neb kaw qhov rooj rau. Npog qhov rooj rau. Ntxhais, tsaus ntuj kuv hauj lwm na. Niam, es kuv pais tab laj ib pliag kuv mam los. Mus tsuag los na. Ntxawm, koj xav koj mus dab tsi os? Es koj xav nrog li, kuv mus tab laj xwb os. Los koj mus tab laj los? Pais tab laj ces. Es nrog li koj nyuam qhuav tuaj los? Tsis yog, koj ntxawm, peb los nyob hauv no los. Es kuv txiv thiab pog thiab phauj nej puas nyob zoo? Peb kuj noj qab nyob zoo kawg thiab os. Yog tias koj yuav pais tab laj thiab ces kuv coj pais tab laj ces kuv tau pais. Niam, tau ib ntus no tsis hnov nyab nkawd xov li, nkawd mus nyob li cas na yom? Xov a, peb los peb tsis nyob qhov qub thiab ces peb tsis hnov es xyov mus nyob cas ces nyob seb puas hnov xov, seb los mus nyob qhov twg lawm. Tij laug, koj puas hnov xov thiab na? Tsis hnov li os, tsis hnov, lawm ces tsis hnov xov li os. Nco me ntxawm kawg li os. Yog los nco me ntxawm kawg, tsis cas me ntxawm tuaj saib peb li. Kav liam peb twb los nyob hauv nroog no, caij uas nyab nkawd mus nrog niam tais nkawd nyob, nyab peb twb los nyob ze tsawv no ob peb hnub seb me ntxawm puas paub paub ces me ntxawm mam li tuaj saib peb. Hnub hnov xov mus ntsia tuaj kawm nram nroog no ces koj nrog peb nyob. Hnub mam li mus, me ntxawm tuaj kawm nram no, tuaj nyob nram no. Niam, me tub tsis tau sawv los? Nej noj txiv los niam? Pog thiab niam, Ntxawm tuaj saib peb os. Los, Ntxawm, koj tuaj los? Noj txiv niam. Zaum no noj txiv. Koj niam mus dab tsi os? Kuv niam twb pais ua hluas nkauj. Es cas kuv tus me ntxhais ib leeg nyob es nrog tus twg nyob na? Es niam tais twb tuag thiab ces kuv nrog yawm txiv nyob xwb os. Ntxawm, koj mus koj niam nej ua teb los nej tsis ua? Es kuv niam peb ua thiab tiam sis mas kuv niam mus ua si thiab, kuv niam ua hluas nkauj tas zog li, kuv niam mus ua si ob peb hnub los ces kuv niam nqa nyiaj los yuav npaum peb noj xwb os, peb ua ib qho pob kws me me xwb os. Ntawd mas tsuav koj niam khwv tau nyiaj koob yuav txiv neb mas. Ntxawm, koj txawm tias koj niam mus ua hluas nkauj los koj rov qab los nrog txiv nyob. Me ntxawm, txawm tias koj niam mus ua laib lawm los koj rov qab los nrog koj txiv peb nyob, peb mam hlub koj na. Li no mas nyob ntawd. Li no mas nyob ntawd, koj yuav pais tsev los kuv pais os. Me ntxhais, koj yuav mus tsev los? Txiv thiab pog, thiab pog, kuv yuav mus tsev. Pw ib hmo me ntxhais. Pw ib hmo los mus. Tshuav yawm txiv thiab kuv niam twb mus, xyov kuv niam pais dab tsi kuv twb tsis paub li. Yawm txiv ces yuav pais ua hmo yawm txiv noj. Nyuam qhuav tuaj ib zaug xwb ces pw ib hmo tag kis mus mas. Koj twb pom tsev no ces ib zaug tuaj tas li xwb os. Me ntxhais, mus no ces mus lwm zaus hais yawm txiv tuaj nrog peb nyob peb hnub na. Ua li mas pog, ces txiv kuv pais os. Me ntxhais, yog koj mus ces mus hais yawm txiv muaj khoom rov tuaj nrog koj txiv nyob peb hnub. Ua li os txiv. Nrog li ces koj xa kuv pais. Li ntawd mas nrog ntawd. Me ntxhais, yog li ntawd ces mus tsuag ob peb hnub koj npaj khoom thiab koj tuaj nrog peb nyob peb hnub na. Me tub, yog ntawd ces tsaus ntuj thiab koj xa me ntxhais mus. Ib tsam me ntxhais yawm txiv ib leeg nyob ces tsis muaj mov rau nws yawm txiv noj. Txiv thiab pog ces pais os. Me ntxhais, pais tsuag ob peb hnub koj ho tuaj. Yog koj me pheej mus lawm ces koj tuaj nrog peb nyob kawm ntawv na. Me ntxawm, mus tsuag hnub koj tuaj nawb. Mus tsuag npaj khaub ncaws tuaj nrog peb nyob kawm ntawv nram ntug no nawb. Tsis paub los li yog mus ua li cas lawm. Cas yus tus tub es loj zuj zus lawm es nyuaj siab zuj zus ne. Ib tsam yus tus tub es ho yuav mus yuav nyab thiab, es wb tsis muaj tsev nyob es wb nrog niam nkawd nyob xwb, ntshe wb yuav tau mus nrhiav tsev os. Ob, me tub, koj los los? Los niam. Nrog. Niam, kuv hais tsis rau koj. Hais me tub. Niam, kuv xav yuav poj niam, wb npaj puas tau txhij na? Me tub, koj yuav yuav nyab los? Niam. Es koj twb mus tham lawv hluas nkauj thaum twg na? Niam, kuv xav yuav dab laug tus ntxhais na, ntxawm os. Koj yuav niam dab laug tus ntxhais es dab laug muab nrauj lawm ntawd. Yog niam. Tub, niam dab laug tus me ntxhais ntawd es neb zoo ib yam li nus muag xwb, neb ua cas sib yuav na? Niam, tab sis nkauj ntxawm wb twb sib nyiam puag thaum wb tseem me me ais los lawm ne. Kav liam mas me tub, koj mus hais seb me ntxawm puas kam yuav koj. Yog tias kam yuav koj no ces kuv mam li sab laj rau dab laug seb Li cas yog hais tias li cas los koj yuav yuav nyab xwb no ces ntshe wb yuav tau mus yuav ib lub tsev rau wb nyob. Ua li ntawd niam, koj mus sab laj rau dab laug saib dab laug hais cas na. Li ntawd los thiab ces sab sab mus so. Ob tij laug, es kuv xav los nrog koj tham me ntsis no. Es kuv niag tub es nws tias nws xav yuav nyab no es seb kuv los khoob khuab rau koj ua tij seb koj ho yuav hais li cas no. Nyab nws ho tham leej twg mas, leej twg mas. Xyov nws hais rau kuv tias nws yuav yuav koj tus me ntxhais muab nrauj nrog nyab lawm ntawd no. Yuav los laib mas tsis muaj tus hlub ces yuav los yuav laib sis mas tsev no los ho yog koj dab laug lub ces yuav laib ces neb yuav tau yuav lub tsev neb nyob mam li mus coj nyab los xwb las, nyab los xwb las. Li ntawd mas dab laug, dab laug koj teb li koj los kuj yog, yog ntawd ces no kuv tus me tub wb los tsis tshuav nyiaj ntau thiab wb los tshuav nyiaj me xwb ces koj coj wb mus nrhiav ib lub niag tsev peb mam li mus yuav seb yog yuav laib tsev lawm lauj no ces wb mam ho cia me tub mus yuav nyab os. Li ntawd mas li ntawd ces noj tshais tag thiab ces peb mus nrhiav seb puas muaj leej twg muag tsev qhov twg mus yuav ib lub tsev los rau kuv tus tub wb mus nyob mam li mus yuav nyab. Niam, ntawd ces koj nyob es koj zov me tub mos no, dab laug peb mus nrhiav seb puas muaj tsev es peb mus yuav ib lub tsev rau tub wb, tsam kuv tus me tub ho yuav yuav nyab thiab ces yuav coj los hauv dab laug neb tsev no los tsis zoo coj thiab ces tej zaum wb yuav mus nrhiav ib lub tsev kuv tus me tub wb yuav mus nyob wb os. Ua li mas, tab sis kuv xav hais tias yog me tub nyiam me nkauj ntxawm no ntshe kuv tsis kheev yuav pob. Niam, kuv twb hais kawg lawm, nws tias nws yeej kawg yuav nkauj ntxawm xwb, yog tsis pub nws yuav nkauj ntxawm ces nws yeej tsis yuav poj niam li no. Tej zaum ntshe kuv yuav cia kuv tus me tub mus yuav nyab tus me ntxhais ntawd. Twb yog ib me nyuam muag xwb ces yuav cia ua nus muag. Xyov tej me nyuam no los hais tsis tau li, nws yeej hais tias nws yuav li xwb no xyov tsis pom qab hais li os niam. Ua li mas tej me nyuam no ces txheej niam no ntse ntse ces ho tsis pub yuav los tsam ob tug ho sib pha mus tuag ces nyuaj nyuaj thiab ces yuav los yuav tab sis mas yog nyiam me nkauj ntxawm no mas ua li. Kawg ob tug me nyuam ib tug pom tug qab lawm ces tseg tsis tau, kuj sis yuav los tau. Li ntawd mas ces niam koj zov me nyuam, dab laug thiab kuv tus tub peb mus saib tsev seb puas muaj tsev qhov twg lawv muag, wb lam mus yuav ib lub me nyuam khaub tsev kuv tus me tub wb mam li mus nyob. Me tub mus. Tub mus, Vab nkawd nyiaj tsis txaus koj ntxiv na. Tej nus muag sib pab sib ntxiv kom tau tsev rau tus muam nyob na. Niam, ces peb mus. Ub, tij laug, lawv tias lub tsev yuav muag lub no na. Kuj zoo kawg mas dab laug. Saib seb yog nyiam no ces lam yuav lub no rau kuv tus tub los. Zoo tsis nyob mas. Zoo li los. Zoo li ces peb lam yuav lub no. Pais peb mus them nyiaj rau lawv, kuv tus tub lam los nyob no mas. Wb yuav tau tsev thiab ces tej zaum kuv tus tub yuav tau mus nyob wb los dab laug, nej sawv daws. Yuav tau tsev nrad thiab ces tej zaum kuv coj kuv niam pais nyob nrad tsev na. Tau tsev ces yuav tau ces pais mus txhob tu siab na mog. Tsis yog tias niam tais dab laug tsis yuav neb, yog tias neb ho khwv tau nyiaj yuav tau tsev ces neb mus. Tu siab me tub, yus loj loj na yus, poj yuav siav nrog koj nyob, yus yuav pem tus rab phom yuav nrog dab laug nyob mas. Txawm neb nyob nej los txhob tu siab mog. Tsis tu siab dab laug. Kuv niam mus nyob nej dab laug, hlub neb tau neb ceg li mas. Li ntawd dab laug ces niam, wb mus los wb mus ob peb hnub mam li rov qab tuaj saib koj na mas. Txhob tu siab tias yog ua cas tsis pub niam nrog niam nyob yom, tab sis mas yog tus me tub yuav nyab ces yuav muaj dab muaj qhua. Ua tsev neb nyob los, yuav tsev rau neb nyob los mam sib hlub. Mus ib ob hmos rov qab tuaj na, tuaj nrog wb pw pem no na. Dab laug, peb mus. tsev os. Coj nyab los. Nyob kawg los. Koj coj nyab los los? Li ntawd koj los li no. Li ntawd nyob twj ntawm neb, kuv mus nqa qaib tuaj lwm neb tso. Ua, kuv tus tub coj nyab los lawm. Ub, cas Paj Vab nkawd ib niam tub ntawd coj kuv tus ntxhais coj los lwm qaib pem ne. Ub, tsis yog coj kuv tus ntxhais los yuav pob. Kuv niaj hnub mus kuv thiaj tsis paub, ntshe nkawd twb sib tham nkawd thaum twg los. Kuv caum kiag xwb tsis pub yuav li. Me ntxhais, koj ua tsis los na? Nyab, koj los los tsev. Nyab, txhob li koj, wb yuav ces wb yuav coj mus nrog wb nyob es ob tug me nyuam sib nyiam, nkawd sib tso tsis tau tseg no ces no kav liam koj txhob tuaj coj lawm es ntshe wb yuav coj mus nrog wb nyob. Kuv tsis pub li, kuv tsis pub li, me ntxhais mus tsev xwb. Tsis kam, tsis kam. Me ntxhais mus tsev xwb tsis pub li. Los tsev me tub, coj nyab los tsev kiag, los tsev. Cas es koj mus peb mam li tuaj tshab xo na. Kuv tsis pub yuav kiag na.